iha loron Sesta, loron 14 fulan Agostu tinan 2026, hala'o vizita ba iha Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, hodi hasoru malu ho Interpol ne'ebé mai fó asisténsia ba iha instituisaun ne'e. Mai ajuda mós maluk sira iha PCIC ne'e, balun Interpol ne'e mós. Hodi haree, hodi aprende tan, hodi haree didi'ak buat hotu-hotu ne'ebé ligadu ba cybercrime. Tantu hanesan ita-boot sira hatene katak Timor-Leste membru husi Interpol, i neste momento Interpol hetan fó apoiu mai servisu laboratóriu PCIC nian. Mai fó asisténsia, sira mós mai halo evaluasaun téknika kona-ba ekipamentu saida mak PCIC nian, atu bele hatán ba dezafiu krime dijitál sira ba oin. Entaun, sira mós informa direta.